Learningphrases.com. More information in the video description. 你好。 Dia dhuit. Dia dhuit. Dia dhuit. 大家好。 Dia dhaoibh. Dia dhaoibh. Dia dhaoibh. 早晨。 Dia dhuit ar maidin. Dia dhuit ar maidin. Dia dhuit ar maidin. 好耐冇見。 Tamall fada gan bualadh. Tamall fada gan bualadh. Tamall fada gan bualadh. 好高興認識你。 Táim sásta bualadh leat. Táim sásta bualadh leat. Táim sásta bualadh leat. 一陣見。 Feicfidh mé thú níos déanaí. Feicfidh mé thú níos déanaí. Feicfidh mé thú níos déanaí. 一陣見。 Feicfidh mé sibh déanaí. Feicfidh mé sibh déanaí. Feicfidh mé sibh déanaí. 再見。 Slán. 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 聽日見。 Feicfidh mé thú amárach. Feicfidh mé thú amárach. Feicfidh mé thú amárach. 多謝。 Go raibh maith agat. Go raibh maith agat. Go raibh maith agat. 我鍾意你。 Taitníonn tú liom. Taitníonn tú liom. Taitníonn tú liom. 你好搞笑。 Tá tú greannmhar. Tá tú greannmhar. Tá tú greannmhar. 你好叻。 Tá tú go hiontach. Tá tú go hiontach. Tá tú go hiontach. 你好靚女。 Tá tú go hálainn. Tá tú go hálainn. Tá tú go hálainn. 你好靚仔。 Tá tú an-dathúil. Tá tú an-dathúil. Tá tú an-dathúil. 你愛我嗎？ An bhfuil grá agat dhom? An bhfuil grá agat dhom? An bhfuil grá agat dhom? 我好愛你。 Tá an-ghrá agam dhuit. Tá an-ghrá agam dhuit. Tá an-ghrá agam dhuit. 我唔愛你。 Níl grá agam dhuit. Níl grá agam dhuit. Níl grá agam dhuit. 我好掛住你。 Tá tú go mór in easnamh liom. Tá tú go mór in easnamh liom. Tá tú go mór in easnamh liom. 俾我攬下你。 Lig dom barróg a thabhairt duit. Lig dom barróg a thabhairt duit. Lig dom barróg a thabhairt duit. 你叫乜嘢名？ Cad is ainm duit? Cad is ainm duit? Cad is ainm duit? 我個名係。 Is ainm dom. Is ainm dom. Is ainm dom. 你係邊位？ Cé hé tusa? Cé hé tusa? Cé hé tusa? 我係學生。 Is mic léinn mé. Is mic léinn mé. Is mic léinn mé. 我喺醫院工作。 Oibrím in ospidéal. Oibrím in ospidéal. Oibrím in ospidéal. 你係邊個國家嚟？ Cén tír as duit? Cén tír as duit? Cén tír as duit? 我係德國人。 Táim Gearmánach. Táim Gearmánach. Táim Gearmánach. 我係西班牙人。 Táim Spáinneach. Táim Spáinneach. Táim Spáinneach. 我係墨西哥人。 Táim Meicsiceánach. Táim Meicsiceánach. Táim Meicsiceánach. 我係法國人。 Táim Francach. Táim Francach. Táim Francach. 你幾多歲？ Cén aois thú? Cén aois thú? Cén aois thú? 我25歲。 Táim 25. Táim 25. Táim 25. 而家幾多點？ Cén t-am é? Cén t-am é? Cén t-am é? 而家下晝4點。 Tá sé a 4 a chlog sa tráthnóna. Tá sé a 4 a chlog sa tráthnóna. Tá sé a 4 a chlog sa tráthnóna. 我今日冇時間。 Níl t-am agam inniu chun. Níl t-am agam inniu chun. Níl t-am agam inniu chun. 聽日係我生日。 Tá mo bhreithlá amárach. Tá mo bhreithlá amárach. Tá mo bhreithlá amárach. 今年我唔想慶祝我生日。 Níl mé ag iarraidh mo bhreithlá a cheiliúradh i mbliana. Níl mé ag iarraidh mo bhreithlá a cheiliúradh i mbliana. Níl mé ag iarraidh mo bhreithlá a cheiliúradh i mbliana. 生日快樂！ Breithlá shona. Breithlá shona. Breithlá shona. 祝你週末愉快。 Bain taitneamh as an deireadh seachtaine. Bain taitneamh as an deireadh seachtaine. Bain taitneamh as an deireadh seachtaine. 祝你一路順風。 Bain taitneamh as an turas. Bain taitneamh as an turas. Bain taitneamh as an turas. 今日係9月9號。 9ú lá de Mheán Fómhair inniu. 9ú lá de Mheán Fómhair inniu. 9ú lá de Mheán Fómhair inniu. 今日係星期幾？ Cén lá é inniu? Cén lá é inniu? Cén lá é inniu? 今日係星期二。 Is é Dé Máirt inniu. Is é Dé Máirt inniu. Is é Dé Máirt inniu. 我今日好忙。 Táim gnóthach inniu. Táim gnóthach inniu. Táim gnóthach inniu. 你今日做咗乜？ Cad tá déanta agat inniu? Cad tá déanta agat inniu? Cad tá déanta agat inniu? 聽日係星期三。 Is é an Chéadaoin amárach. Is é an Chéadaoin amárach. Is é an Chéadaoin amárach. 你聽日做乜？ Cad a dhéanfaidh tú amárach? Cad a dhéanfaidh tú amárach? Cad a dhéanfaidh tú amárach? 聽日你想做乜？ Cad tá tú ag iarraidh a dhéanamh amárach? Cad tá tú ag iarraidh a dhéanamh amárach? Cad tá tú ag iarraidh a dhéanamh amárach? 聽日我想同我爸爸見面。 Táim ag iarraidh bualadh le m'athair amárach. Táim ag iarraidh bualadh le m'athair amárach. Táim ag iarraidh bualadh le m'athair amárach. 尋日你做咗乜？ Cad a ndearna tú inné? Cad a ndearna tú inné? Cad a ndearna tú inné? 你可以講慢啲嗎？ An féidir leat labhairt níos moille? An féidir leat labhairt níos moille? An féidir leat labhairt níos moille? 你可以重複一次呢句句子嗎？ An féidir leat an abairt a athrá? An féidir leat an abairt a athrá? An féidir leat an abairt a athrá? 你可以再講一次嗎？ An féidir leat é sin a athrá? An féidir leat é sin a athrá? An féidir leat é sin a athrá? 你可以寫低佢嗎？ An féidir leat é sin a scríobh síos? An féidir leat é sin a scríobh síos? An féidir leat é sin a scríobh síos? 你可以串呢個字嗎？ An féidir leat an focal a litriú? An féidir leat an focal a litriú? An féidir leat an focal a litriú? 你可以解釋呢個字俾我聽嗎？ An féidir leat ciall an focal a mhíniú? An féidir leat ciall an focal a mhíniú? An féidir leat ciall an focal a mhíniú? 我聽唔清楚。 Ní raibh mé in ann é a chloisint. Ní raibh mé in ann é a chloisint. Ní raibh mé in ann é a chloisint. 係乜嘢意思？ Cad is brí leis? Cad is brí leis? Cad is brí leis? 我聽唔明。 Ní thuigim. Ní thuigim. Ní thuigim. 我唔明呢個詞語。 Ní thuigim an leagan cainte seo. Ní thuigim an leagan cainte seo. Ní thuigim an leagan cainte seo. 你好嗎？ Conas atá tú? Conas atá tú? Conas atá tú? 我好好。 Táim ceart go leor. Táim ceart go leor. Táim ceart go leor. 我好開心。 Táim an-sásta. Táim an-sásta. Táim an-sásta. 我好攰。 Táim fíortuirseach. Táim fíortuirseach. Táim fíortuirseach. 我好難過。 Táim fíorbrónach. Táim fíorbrónach. Táim fíorbrónach. 我好煩惱。 Táim buartha. Táim buartha. Táim buartha. 我感冒。 Tá slaghdán orm. Tá slaghdán orm. Tá slaghdán orm. 我覺得唔舒服。 Ní mothaím go maith. Ní mothaím go maith. Ní mothaím go maith. 我有好多煩惱。 Tá mórán imní orm. Tá mórán imní orm. Tá mórán imní orm. 唔好擔心。 Ná bí buartha. Ná bí buartha. Ná bí buartha. 我口渴。 Tá tart orm. Tá tart orm. Tá tart orm. 你想飲乜嘢？ Cén deoch atá uait? Cén deoch atá uait? Cén deoch atá uait? 我想飲水。 Ba mhaith liom uisce a ól. Ba mhaith liom uisce a ól. Ba mhaith liom uisce a ól. 你鍾意飲葡萄酒嗎？ An bhfuil tú ag iarraidh fíon a n-ól? An bhfuil tú ag iarraidh fíon a n-ól? An bhfuil tú ag iarraidh fíon a n-ól? 一杯咖啡。 Caife amháin, le do thoil. Caife amháin, le do thoil. Caife amháin, le do thoil. 我想要一杯咖啡。 Ba mhaith liom cupán caife. Ba mhaith liom cupán caife. Ba mhaith liom cupán caife. 你鍾意飲茶嗎？ An thaitníonn tae leat? An thaitníonn tae leat? An thaitníonn tae leat? 你想飲茶定飲水？ An maith leat tae nó uisce a n-ól? An maith leat tae nó uisce a n-ól? An maith leat tae nó uisce a n-ól? 我唔口渴。 Níl tart orm. Níl tart orm. Níl tart orm. 你今晚想食乜？ Cad tá uait le n-ithe? Cad tá uait le n-ithe? Cad tá uait le n-ithe? 你食飽未？ An bhfuil do dhóthain ithe agat? An bhfuil do dhóthain ithe agat? An bhfuil do dhóthain ithe agat? 我食飽啦，你呢？ Táim lán agus tusa? Táim lán agus tusa? Táim lán agus tusa? 餓死我啦！ Tá ocras orm. Tá ocras orm. Tá ocras orm. 我想食嘢。 Táim ag iarraidh ithe. Táim ag iarraidh ithe. Táim ag iarraidh ithe. 你想食乜？ Cad tá uait le n-ithe? Cad tá uait le n-ithe? Cad tá uait le n-ithe? 我想食沙律。 Táim ag iarraidh sailéad a ithe. Táim ag iarraidh sailéad a ithe. Táim ag iarraidh sailéad a ithe. 我已經食咗啦。 D'ith mé cheana féin. D'ith mé cheana féin. D'ith mé cheana féin. 我想食麵。 Táim ag iarraidh noodles a ithe. Táim ag iarraidh noodles a ithe. Táim ag iarraidh noodles a ithe. 我想飲碗湯。 Táim ag iarraidh anraith a ithe. Táim ag iarraidh anraith a ithe. Táim ag iarraidh anraith a ithe. 我唔肚餓。 Níl ocras orm. Níl ocras orm. Níl ocras orm. 有餐牌嗎？ An bhfuil menu agat? An bhfuil menu agat? An bhfuil menu agat? 伙計，麻煩俾個餐牌我睇下。 Freastalaí, Biachlár le do thoil. Freastalaí, Biachlár le do thoil. Freastalaí, Biachlár le do thoil. 伙計，埋單。 Freastalaí, An bille le do thoil. Freastalaí, An bille le do thoil. Freastalaí, An bille le do thoil. 你推薦乜？ Cad é do mholadh? Cad é do mholadh? Cad é do mholadh? 麻煩請提前打電話嚟預約。 Glaoigh roimh ré chun áirithint a dhéanamh. Glaoigh roimh ré chun áirithint a dhéanamh. Glaoigh roimh ré chun áirithint a dhéanamh. 今日天氣點？ Conas mar atá an aimsir inniu? Conas mar atá an aimsir inniu? Conas mar atá an aimsir inniu? 今日會落雨嗎？ An mbeidh sé ag cur báistí? An mbeidh sé ag cur báistí? An mbeidh sé ag cur báistí? 今日好熱。 Tá sé te inniu. Tá sé te inniu. Tá sé te inniu. 今日太陽好好。 Tá an ghrian ag taitneamh inniu. Tá an ghrian ag taitneamh inniu. Tá an ghrian ag taitneamh inniu. 今日天氣好好。 Tá an aimsir sár mhaith inniu. Tá an aimsir sár mhaith inniu. Tá an aimsir sár mhaith inniu. 你想買乜？ Cad ba mhaith leat a cheannach? Cad ba mhaith leat a cheannach? Cad ba mhaith leat a cheannach? 我想買一張城市地圖。 Ba mhaith liom léarscáil den chathair a cheannach. Ba mhaith liom léarscáil den chathair a cheannach. Ba mhaith liom léarscáil den chathair a cheannach. 我想買一對鞋。 Ba mhaith liom péire bróga a cheannach. Ba mhaith liom péire bróga a cheannach. Ba mhaith liom péire bróga a cheannach. 麻煩攞呢個畀我睇下。 Taispeáin dom an ceann seo le do thoil. Taispeáin dom an ceann seo le do thoil. Taispeáin dom an ceann seo le do thoil. 一共幾多錢？ Cé mhéad é gach rud le chéile? Cé mhéad é gach rud le chéile? Cé mhéad é gach rud le chéile? 好貴呀！ Wow, sin an-chostasach. Wow, sin an-chostasach. Wow, sin an-chostasach. 太貴啦！ Róchostasach. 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 我冇錢。 Níl aon airgead agam. Níl aon airgead agam. Níl aon airgead agam. 我跌咗銀包。 Chaill mé mo mhaingín. Chaill mé mo mhaingín. Chaill mé mo mhaingín. 我想用美金換歐羅。 Ba mhaith liom dollar a mhalairt i gcomhair euro. Ba mhaith liom dollar a mhalairt i gcomhair euro. Ba mhaith liom dollar a mhalairt i gcomhair euro. 我尋日感冒。 Fuair mé slaghdán inné. Fuair mé slaghdán inné. Fuair mé slaghdán inné. 我冇辦法瞓。 Ní raibh mé in ann codladh. Ní raibh mé in ann codladh. Ní raibh mé in ann codladh. 我感冒，咳咗成個上晝。 Fuair mé slaghdán agus bhí mé ag casacht an mhaidin ar fad. Fuair mé slaghdán agus bhí mé ag casacht an mhaidin ar fad. Fuair mé slaghdán agus bhí mé ag casacht an mhaidin ar fad. 我發燒39度。 Tá fiabhras de 39 grád orm. Tá fiabhras de 39 grád orm. Tá fiabhras de 39 grád orm. 我病咗，我覺得好辛苦。 Táim tinn, ní mhothaím i gceart. Táim tinn, ní mhothaím i gceart. Táim tinn, ní mhothaím i gceart. 我經常頭痛。 Faighim tinneas cinn go minic. Faighim tinneas cinn go minic. Faighim tinneas cinn go minic. 我肚痛，點算？ Tá tinneas cinn orm, cad a dhéanfaidh mé? Tá tinneas cinn orm, cad a dhéanfaidh mé? Tá tinneas cinn orm, cad a dhéanfaidh mé? 我希望你早日康復。Tá súil agam go mbeidh tú ag mothú níos fearr go luath. Tá súil agam go mbeidh tú ag mothú níos fearr go luath. Tá súil agam go mbeidh tú ag mothú níos fearr go luath. 我皮膚好易過敏。 Tá mo chraiceann leochaileach. Tá mo chraiceann leochaileach. Tá mo chraiceann leochaileach. 你對乜嘢過敏？ Bhfuil tú ailléirgeach le haon rud? Bhfuil tú ailléirgeach le haon rud? Bhfuil tú ailléirgeach le haon rud? 呢個係乜？ Cad é sin? Cad é sin? Cad é sin? 嗰個係邊個？ Cad hé sin? Cad hé sin? Cad hé sin? 呢隻狗嘅主人係邊個？ Cé hé úinéir an mhadra seo? Cé hé úinéir an mhadra seo? Cé hé úinéir an mhadra seo? 你做咗乜？ Cad a ndearna tú? Cad a ndearna tú? Cad a ndearna tú? 你喺邊度返工？ Cá bhfuil tú ag obair? Cá bhfuil tú ag obair? Cá bhfuil tú ag obair? 你工作太多啦。 Oibríonn tú an iomarca. Oibríonn tú an iomarca. Oibríonn tú an iomarca. 你點知道？ Conas a bhfuil a fhios agat? Conas a bhfuil a fhios agat? Conas a bhfuil a fhios agat? 你尋晚去咗邊？ Cá ndeachaigh tú oíche aréir? Cá ndeachaigh tú oíche aréir? Cá ndeachaigh tú oíche aréir? 你最鍾意邊個作者？ Cén scríbhneoir is fearr leat? Cén scríbhneoir is fearr leat? Cén scríbhneoir is fearr leat? 你最鍾意邊個演員？ Cén aisteoir is fearr leat? Cén aisteoir is fearr leat? Cén aisteoir is fearr leat? 請進入。 Tar isteach, le do thoil. Tar isteach, le do thoil. Tar isteach, le do thoil. 請閂門。 Dún an doras, le do thoil. Dún an doras, le do thoil. Dún an doras, le do thoil. 請坐。 Suigh síos, le do thoil. Suigh síos, le do thoil. Suigh síos, le do thoil. 請冷靜。 Socraígí síos. Socraígí síos. Socraígí síos. 請安靜。 Bí ciúin, le do thoil. Bí ciúin, le do thoil. Bí ciúin, le do thoil. 唔好講嘢。 Ná labhair. Ná labhair. Ná labhair. 請聆聽。 Éist, le do thoil. Éist, le do thoil. Éist, le do thoil. 請唔好嘈。 Ná déan an méid sin torainn, le do thoil. Ná déan an méid sin torainn, le do thoil. Ná déan an méid sin torainn, le do thoil. 唔好喊啦。 Stad ag caoineadh. Stad ag caoineadh. Stad ag caoineadh. 你點解笑？ Cén fáth go bhfuil tú ag gáire? Cén fáth go bhfuil tú ag gáire? Cén fáth go bhfuil tú ag gáire? 你等我一陣，我好快返。 Fan dom, le do thoil, beidh mé ar ais. Fan dom, le do thoil, beidh mé ar ais. Fan dom, le do thoil, beidh mé ar ais. 休息10分鐘。Bíodh sos 10 nóiméad againn. Bíodh sos 10 nóiméad againn. Bíodh sos 10 nóiméad againn. 我哋去戲院啊！ Rachaimis chun an amharclann. Rachaimis chun an amharclann. Rachaimis chun an amharclann. 禁止吸煙。 Tá cosc ar caitheamh tobac. Tá cosc ar caitheamh tobac. Tá cosc ar caitheamh tobac. 我哋一齊去啊！ Rachaimis le chéile. Rachaimis le chéile. Rachaimis le chéile. 行慢啲啦。 Siúil níos mall le do thoil. Siúil níos mall le do thoil. Siúil níos mall le do thoil. 唔好嘥時間。 Ná cuir am amú. Ná cuir am amú. Ná cuir am amú. 請閂音樂。 Cas as an ceol le do thoil. Cas as an ceol le do thoil. Cas as an ceol le do thoil. 請閂電話。 Cas an bhur nguthán móibíl. Cas an bhur nguthán móibíl. Cas an bhur nguthán móibíl. 你幾時還錢俾我？ Cathain a thabharfaidh tú mo hairgead ar ais? Cathain a thabharfaidh tú mo hairgead ar ais? Cathain a thabharfaidh tú mo hairgead ar ais? 我有一個主意。 Tá tuairim agam. Tá tuairim agam. Tá tuairim agam. 呢個係一個好主意。 Is tuairim an-mhaith é seo. Is tuairim an-mhaith é seo. Is tuairim an-mhaith é seo. 呢個係一個好有趣嘅話題。Is ábhar suimiúil é seo. Is ábhar suimiúil é seo. Is ábhar suimiúil é seo. 你嘅意見係點？ Cad é do bharúil? Cad é do bharúil? Cad é do bharúil? 我想知你嘅睇法。 Tá mé ag iarraidh do radharc a thuiscint. Tá mé ag iarraidh do radharc a thuiscint. Tá mé ag iarraidh do radharc a thuiscint. 我唔明你嘅意思。 Ní thuigim cad tá i gceist agat. Ní thuigim cad tá i gceist agat. Ní thuigim cad tá i gceist agat. 你同意嗎？ An aontaíonn tú? An aontaíonn tú? An aontaíonn tú? 我認為我冇錯。 Ní dóigh liom go bhfuil mórán déanta mícheart. Ní dóigh liom go bhfuil mórán déanta mícheart. Ní dóigh liom go bhfuil mórán déanta mícheart. 你講得啱。 Tá an ceart agat. Tá an ceart agat. Tá an ceart agat. 真係咁樣㗎。 Tá sé mar sin i ndáiríre. Tá sé mar sin i ndáiríre. Tá sé mar sin i ndáiríre. 我發咗個短信俾你。 Sheol mé téacs chugat. Sheol mé téacs chugat. Sheol mé téacs chugat. 你個電話幾多號？ Cad é do huimhir ghutháin? Cad é do huimhir ghutháin? Cad é do huimhir ghutháin? 我電話壞咗。 Níl mo cell ag obair. Níl mo cell ag obair. Níl mo cell ag obair. 發生咩事？ Cad a tharla? Cad a tharla? Cad a tharla? 你喺邊度唔見咗個電話？ Cá chaill tú do ghuthán cell? Cá chaill tú do ghuthán cell? Cá chaill tú do ghuthán cell? 聽日我會發個電郵俾你。 Seolfaidh mé ríomhphost chugat amárach. Seolfaidh mé ríomhphost chugat amárach. Seolfaidh mé ríomhphost chugat amárach. 我唔記得咗我個密碼。 Rinne mé dearúd ar mo pasfhocal. Rinne mé dearúd ar mo pasfhocal. Rinne mé dearúd ar mo pasfhocal. 我唔記得咗你個名。 Rinne mé dearúd ar d'ainm. Rinne mé dearúd ar d'ainm. Rinne mé dearúd ar d'ainm. 你係個蠢材。 Is amadán thú. Is amadán thú. Is amadán thú. 你竟然敢咁樣同我講嘢？ Conas go labhrann mar sin dhom? Conas go labhrann mar sin dhom? Conas go labhrann mar sin dhom? 你需要幫手嗎？ Bhfuil cabhair uait? Bhfuil cabhair uait? Bhfuil cabhair uait? 你可以幫我嗎？ An féidir leat cabhrú liom? An féidir leat cabhrú liom? An féidir leat cabhrú liom? 你可以打電話叫救護車嗎？ An féidir leat glaoch a chur ar otharcharr? An féidir leat glaoch a chur ar otharcharr? An féidir leat glaoch a chur ar otharcharr? 對唔住，我幫唔到你。 Tá brón orm, ní féidir liom cabhrú leat. Tá brón orm, ní féidir liom cabhrú leat. Tá brón orm, ní féidir liom cabhrú leat. 醫院喺邊？ Cá bhfuil an t-ospidéal? Cá bhfuil an t-ospidéal? Cá bhfuil an t-ospidéal? 你去邊？ Cá bhfuil tú ag dul? Cá bhfuil tú ag dul? Cá bhfuil tú ag dul? 我而家要返屋企。 Caithfidh mé filleadh abhaile anois. Caithfidh mé filleadh abhaile anois. Caithfidh mé filleadh abhaile anois. 郵局點去？ Cén tslí chuig oifig an phoist? Cén tslí chuig oifig an phoist? Cén tslí chuig oifig an phoist? 最近嘅藥房喺邊？ Cá bhfuil an poitigéir is cóngaraí? Cá bhfuil an poitigéir is cóngaraí? Cá bhfuil an poitigéir is cóngaraí? 呢個位有人坐嗎？ Bhfuil éinne ag suí sa suíochán seo? Bhfuil éinne ag suí sa suíochán seo? Bhfuil éinne ag suí sa suíochán seo? 我有一個問題。 Tá ceist agam. Tá ceist agam. Tá ceist agam. 我可以問你一個問題嗎？ An féidir leat ceist a chur ort? An féidir leat ceist a chur ort? An féidir leat ceist a chur ort? 我唔知。 Níl fhios agam. Níl fhios agam. Níl fhios agam. 唔緊要。 Ná bí buartha. Ná bí buartha. Ná bí buartha. 請講多次。 Abair arís, le do thoil. Abair arís, le do thoil. Abair arís, le do thoil. 對唔住，頭先阻住你，麻煩請繼續。Brón orm cur as duit, lean ort le do thoil. Brón orm cur as duit, lean ort le do thoil. Brón orm cur as duit, lean ort le do thoil. 你頭先講乜話？ Cad a dúirt tú ansin? Cad a dúirt tú ansin? Cad a dúirt tú ansin? 你結婚未？ Bhfuil tú pósta? Bhfuil tú pósta? Bhfuil tú pósta? 你有女朋友嗎？ Bhfuil cailín cara agat? Bhfuil cailín cara agat? Bhfuil cailín cara agat? 你有男朋友嗎？ Bhfuil buachaill cara agat? Bhfuil buachaill cara agat? Bhfuil buachaill cara agat? 我有一個夢想。 Tá brionglóid agam. Tá brionglóid agam. Tá brionglóid agam. 我嘅夢想係令世界更美好。 Is é mo bhrionglóid chun domhan níos fearr a dhéanamh. Is é mo bhrionglóid chun domhan níos fearr a dhéanamh. Is é mo bhrionglóid chun domhan níos fearr a dhéanamh. 畫一隻羊俾我。 Tarraing caora dom. Tarraing caora dom. Tarraing caora dom. 你喺邊？ Cá bhfuil tú? Cá bhfuil tú? Cá bhfuil tú? 我要走啦。 Caithfidh mé imeacht. Caithfidh mé imeacht. Caithfidh mé imeacht. 唔好介意人哋點講。 Níl mé buartha faoi an méid atá le rá ag daoine eile. Níl mé buartha faoi an méid atá le rá ag daoine eile. Níl mé buartha faoi an méid atá le rá ag daoine eile. 無論你講乜，我都唔介意。 Ar neamhchéad méid a dúirt tú níl mé buartha faoi. Ar neamhchéad méid a dúirt tú níl mé buartha faoi. Ar neamhchéad méid a dúirt tú níl mé buartha faoi. 我真係冇辦法。 Go deimhin, ní féidir rud ar bith a dhéanamh, níl réiteach agam. Go deimhin, ní féidir rud ar bith a dhéanamh, níl réiteach agam. Go deimhin, ní féidir rud ar bith a dhéanamh, níl réiteach agam. 你嘅句子係錯嘅。 Tá d'abairt mícheart. Tá d'abairt mícheart. Tá d'abairt mícheart. 我覺得好抱歉。 Mothaím an-bhrónach faoi. Mothaím an-bhrónach faoi. Mothaím an-bhrónach faoi.